Marhaban ya Husaini, marhaban. Eh, Bang, berhenti. Ini ada apa-apaan, Bang, kedambrang-kedambrengan di tempat juragan saya, Bang? Kalau kemari beri salam dong. Bagaimana saya pengen ngucapin salam? Saya baru aja sampai, mulut abang udah nyerocos aja kayak ibu arisan. Buset dah. Bang, mohon maaf, Bang, kalau kedatangan saya bersama ini Bang Gilang sama orang tua aneh kagak ngenakin di hati abang. Sebelumnya saya ucapin dulu, Bang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tuh baru tandanya orang Islam, Bang. Bang, burung dara di atas papan. Biarnya nongkrong makanin tape. Eh, siapa saudara di depan? Eh, rombongan Bang Ilham baru pada sampai. Tukang jamu akhirnya kenceng, Bang. On kedondong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong, Bang, abang bukain pintu. Dikira saya pembantunya mau buka-bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Saya kagak mau tahu, Bang, satu rombongan datang dari mana mau kemana, orang kampung juragan saya, Bang, kudu permisi. Waduh, jadi begitu, Bang. Lah kudu. Bang, antang-antang anak keramat pohon lima di Kalimati. Artinya? Saya datang berserta rombongan Bang Ilham dengan segala hormat. Mohon sekiranya abang terima dengan senang Oh, hati. jadi abang beserta rombongan Bang Ilham datang kemari mau diterima dengan senang hati. Ya Bang. kurang lebihnya begitu, Bang. Bang bilangin Bang Ilham makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kalau Bang Ilham udah datang kemari, saya pengen tahu, Bang, maksud serta tujuannya. Oh, jadi abang belum tahu maksud serta tujuannya Bang Ilham sama orang tua mau datang kemari. Saya kagak dikasih tahu, Bang, mau ngapain kemari. Kalau lu nggak dikasih tahu, lu jangan sok tahu. Kalau lu sok tahu, biar gua kasih tahu. Bang Ilham, kira-kira Bang Ilham itu bapaknya, mamanya, orang tua datang kemari ngapain? Bang, anak keterangan dikit nggak apa, Bang? Lu mau dapat perempuan, Bu ya? Boleh. Wah, oh. Itu dia mau nyamper istrinya, Bang, katanya, Bang. Istrinya. Istrinya. Ya siapa namanya? Namanya? Mau tanya lu. Lah. Nabila Putri Damayanti. Tuh, bener kagak lu? Nabila Putri Damayanti namanya. Mpok Nabila. Iya, Bang Ilham bilang ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Artinya? Kalau bukan lantaran Pon Nabila yang cantik di dalam, nggak bakal ada Bang Ilham yang udah ganteng saya bawa kemari. Bang bilangin Bang Ilham, Bang, beli lemari jangan lupa daun kuncinya. Kagak salah Bang Ilham datang kemari ya, tapi saya, Bang, dan perempuan udah ada yang punya, Bang bilang, Bang. Bang Ilham bagaimana nih? Pon Nabila katanya udah ada yang punya. Pertanyaan saya nih, Pon Nabila mau nggak nih sama dia? Potongannya kayak begini ya, Bang, ya? Kayak kok tuh. Nah, Bang Ilham nyari siapa, Bang Ilham? Eh, lu bilangin sama juragannya Bang Ilham. Bang Ilham, di sini Nabila ada tiga. Kalau Nabila yang mana? Kira-kira lu kalau nabok, Nangis, Bang. kalau begitu kan bisa gua tangkis sini ya. Bang, Bang, Bayar kontan. Gua kira lu nggak blokin dulu. Aduh, aduh, aduh. Lu bilang juragan gua namanya Nabila punya orang tua, tanyain orang tuanya siapa. Ya, jangan salah kali Nabila watek nih. Bukan, jangan, bukan. Mana? Bapak Budi Salman dengan Ibu Rusmali. Tuh, denger lu. Denger kan? Ada yang bapak Budi Salman, bener nggak? Tanya sama juragan lu. Lu yang mudek. Derajat. Tanya sama juragan lu, bener nggak? Be, bener be. Tuh, bener. Beneran katanya. Bener. Bang, Gimana, Bang? Bang Ilham masuk tempat sini nggak sembarang masuk, Bang, ikan begitu mati ditusuk dalam kali burung bangke. Palang pintu mau belum izinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya, Bang. Waduh. Ya, gila, orang lagi mantun ada lempar duit. Alhamdulillah. Kayak namanya di sawah, gua alhamdulillah kayak. Ya, tenang, juragan saya lagi ngerokok kantong, Bang. Lagi ngerokok kantong, lagi kantong. Eh, tunjukin. Apa yang katanya bilang tadi bongkar palang pintu? Iya. Emang jangan katanya bongkar palang pintu, palang kereta biasa yang gigitin. Artinya, Bang. Kalau emang abang pengennya begitu sampai mana bakal saya jadiin. Bang, anak kodok di atas batu biar yang luar tanggal satu. Oh kan dikata lagi. Bocah, alhamdulillah. Tarik dulu dong. Satu peci dulu kali nyambung nih. Bang, anak kodok di atas batu biar yang luar tanggal satu. Bang Ilham mau dipukul mantu mesti bongkar saya punya palang pintu. Waduh, kudu bongkar palang pintu Iya. ya. Bang, anak monyet jari ngomong biar pulang kira kemana? Bentar dulu sini. Mantu mantu minum monyetnya buka buah. Gua mantu belum rapi ya. Mantu belum rapi. Baru anak monyet. Baru apa ya? Nunjukin kan muka gua diajar. Emang Tembak anak monyet jaring kutu, biarnya nongkrong di atas batu. Artinya? Jangan kata disuruh bongkar palang pintu, masih digiring bakal Bang Ilham kencet jadi tahu. Hebat juga. Oh, ini hebat, tenang aja. Bang udah kuping dari Tangerang ke Bibir Mati jadi menantu. Pasang kuping abang terang-terang nih ada pinjam sini dulu satu-satu. Bintang sawan awan saya hitung 5001. Artinya? Berapa banyak abang punya jagoan terpaksa jagoan Bang Ilham menjadi satu persatu. Kasih tahu Cing yang namanya palang pintu. Oh, jadi lu pengen tahu namanya palang pintu? Bukan cengong main dia ikan sepat, jangan abang matiin. Dari tadi lu berdua ngomong emang abang cepet lu buktiin. Dari mana nih yang mau naik ke pelaminan siapa sih? Yang mau ke pelaminan ya Bang Ilham. Kenapa lu yang repot? Lah ini dibayar, Bang. Dibayar. Dibayar. Eh bang, bulan ruwe jangan dihitung, baca ngajinya bang kudu pelan-pelan. Bang emang lu angaru bang itu kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Musik. Bang Ilham enak lu ditolak. Kenal orang lu. Ganti. Ya kan? Bang. Yang sebotol minuman. Eh, orang. Dut. Kalau mau banyak ikut gue ke rumah. Main. Lecor tembok. Gue. Punya kagak bayangin begini, Bang. Ya kayak gitu doang Bang Ilham. Kasih tahu jangan. Kasih paham dikit ya. Nih Bang Igor. Ya, Yo, coba coba Bang Igor. kasih tahu. Kasih tahu. Oh, jadi abang palang dadanya. Kalau pintu kok kepeng. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta. Biar saya patah-patahin. Tuh. Kalau abang mau tahu yang namanya Jawa Barat, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba mungkin. Saya musik. Oh, udah ganti. Kasih itu doang. Apaan? Promosi dulu. Bang, berdua. Apaan? Eh, ini hari gua kata lu pinggir. Kagak nanti gue minggir. Minggir. Oh, dibayar. Kagak ada takut-takut enak. Lu bantuin gue. Ini hari gua kata lu pinggir. Kagak nanti gua minggir. Minggir. Kagak takut gua. Pelaminan. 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 Pelaminannya gua robohin. Wah, pelaminan yang pelaminan lu ganti lu. Ya, kan gua alang-alangin nih ada ceritanya. Lu pengen gua alang-alangin. Ini, Eh, dipanggil sama rombongan yang bakal duduk di ambal. ambalnya gua gulung. Ambalnya lu gulung. Iya. Gue duduk di ubin. Kuping gua kencing. Lu jagoan apa kuli? Ya, itu ya. Tahu nyepetok bawang merah 12 kantong. Terus? Ya gua tembak dekat gua potong dia bangkir petak lo rombongannya Bang Ilham yang pada gotong. Wah, galak gue nyari. Bapak saya bisik-bisik ke saya, Bang. Apa lagi? Duit saya naik peci hitam buat dipakai di hari Lebaran. Taruh di sini. Taruh di sini. Taruh di sini. Beliin saya peci hitam buat dipakai di hari Lebaran. Saya benci sama yang namanya berantem tinggalin tali persaudaraan. Oh, jadi lu nyari ngajak damai. Damai aja, Pak. Damai aja, ya, Pak. Ya lah tadi yang gua ngajak damai, mulut gua sakit. Bos. Ngebohongin lu ini. Bohong. Aja kata lu, gua sendiri gua bohongin. Waduh, tar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Terus. Jauh gua tembak deket gua potong nih. Gua bilangin, nih hari bakal petak lo bakal rombongan Bang Ilham pada gotong. Galak juga lu. Gua galak. Ayo. Dari mana datang kita kalau dari mata, tuh jempol. Terus. Nyari gak usah banyak tanya, banyak kita bukti. Siapa Bang Bejo? Ayo. Lah. Buset. Nah, lempar ke saya lah. Saya nggak mau. Pegang. Eh, lu berantem aja lu. Lagi kalau duit mau urusan gua. Eh, yang namanya duit saya juga mau. Enggak lu berantem kalau belum sejuta lu jangan berhenti. Lah, udah kayak jago diadu. Ayo udah. Pulang. Pelan-pelan. Tapi begini kan. Ayo, ayo. Ajem, pelan-pelan yuk. Baru. Goloknya mana goloknya? Goloknya mana? Ini bang, goloknya diplesekin. Eh, golok. Ambil, ambil. Diambil. Ambil. Ntar malam kantor gua ambil. Ayo, ayo. Ayo. Eh, mana jago-jagonya lagi? Eh bang, nih gua jagoannya bang, mau ngapa lu? Eh bang, asal abang tahu dulu rawa tempatnya akar, sekarang jadi tempat memancing nggak? Maksud gua kalau bawa jawara ya kan jangan kewan cacing nggak? Eh bang, emang bener dulu rawa sekarang tempat pemancingan ada di Kali Pasir. Oh begitu? Dengan badan gue kurus kayak cacingan tapi cewek sih pegang nasi. Ayo gua becek. Gue terdengar, gue terdengar. Tekan nih, tekan nih. Tekan, tekan. Tiba ngeliat duit berhenti berantem. Sini. Aku mata kena. Iya. Nuh bang, ada 50-an bang. Kobes ini beneran nih. Eh, buat. Tuh, ya iya. Ah, ya, kagak ada duit. Ampun, 50.000 segitu birunya kagak ada ngeliat. Awas, pelan-pelan bang. Ya, ya, iya, ada jatuh, ada yang lempar. Hah? Gimana bang? Jangan apa kayak lu semua. Cet, cet. Buat. Kecapean gua. Bang, mau nganter ya? Lo pulang. Jangan mau dilemparin sama dia. Weh, kembali lagi. Berantem cepet buyar berantemnya. Weh, cepet ya, lu cepet banget lu. Lu bisa aja. Lagi berantem-berantemin mutu ya. Cepet banget kan tangan temen lu. Wah, dikeroyokin nih. Baik-baik bang, banyak anak kecil. Ya, hilang. Eh, ya. Kenapa mah? Malu-maluin juragan muda aja. Aku sedih banget. Gak ada sampai. Nanti lu diperban. Gimana bang? Rasa-rasa orang mau depan kamu semua. Apa nih bang Ilham sama orang tua sama rombongan udah boleh masuk bang Ayo, pelaminan? dulu, masuk, masuk aja. Apa lagi? Tadi bapak saya bising-bising bang ke saya bang. Nyelawat pakai baju hitam pulang mampir ke Pondok Ranji. Saya kagak pengen lihat abang cuma bisa berantem. Saya pengen denger bang, Bang Ilham bisa ngaji bang. Waduh, jadi abang pengen tahu sebagai simbol akhirat sih bang. Iya bang, udah. Tenang aja bang, yang namanya orang Betawi yang bangun dengan pukul bang Haji udah pasti bisa aja bang. Ada jago bang. Asal abang tahu paling enak buat nyukai adalah itu dicobain. Artinya? Jangan kata cuma lagu si kayak ngaji semuanya itu bang abang Ilham jabanin. Coba bang jabarin bang. Asal abang tahu, ini bang Ilham seminggu dalam masjid. Oh, dia ngaji bang. Ngaji jikir, Bang. Seminggu dalam masjid. Ngaji bang. Jikir. Wajib berbuat. Ngaji lah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya lil ya lil ya lil ya lil ya lil ya lil. Assalamualaikum ya abal kiram. Inna jamil bi hurmati zakar arus. Faddalu bitarhiz wassurur rahimakumullah. Ya lil ya lil ya lil ya lil ya lil ya lil ya lil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana Bang? Soal simbol dunianya udah sama-sama kita lihat, soal simbol akhiratnya udah sama-sama kita dengerin. Apa lagi Bang sarannya Bang? Bang cukup, Bang, cukup. Tadi Po Nabila bisik-bisik ke saya, Bang. Mangga bukan sembarang mangga, Bang. Mangga satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga. Pengantin kayak Bang Ilham, Bang, yang ditunggu-tungguin, Bang. Alhamdulillah kalau begitu Bang, saya ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.